Сунтаар киинигэр тимир көлө тыаһа, сыбаарка үлэтэ, мас таһыы, бу барыта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан духовнай киин тутуллуутугар бэлэмнэнии үлэтэ барар. Икки сыл аннараа өттүгэр көмүс сыбаайа түспүт баараҕай тутуу бырайыга бигэргэнэн, быйылгыттан Анаабыр алмаастара тэрилтэ духовнай киин тутуутун саҕалаата. Билигин уже материал барыта кэлэн турар. Ол кэнниттэн подготовительный үлэ саҕаламмыта. Онно буоллаҕына бу урукку музей, Зверев музейы көтүрдүбүт. Билигин буоллаҕына бу уже буровой установкабыт кэлэн бурдаары бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Тутуу бастакы үлэтэ сири-уоту ыраастаан, Сибиэрэп түмэлин көһөрүү буолар. Бу үлэҕэ Сайдыс культура эйгэтин эдэр үлэһиттэрэ республикаҕа биллэриллибит олоҕу-дьаһаҕы тупсарыы ыҥырыытыгар хоруйдаан, көһөрүллэр мастары дьаарыстаан, субуотунньуктаан күүс-көмө буоллулар. Ото биһи бу духовнай киин тутулларыгар наһаа диэн олох үөрэ сылдьабыт уонна үөрүүбүтүнэн бу акцияҕа кыттабыт диэммит биһиги Партыһан культура кииниттэн биэс специалист таххан кытта үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онтон бу маннык көхтөөхтүк бары бииргэ сылдьарбыт наһаа үчүгэй уонна онтон үөрүү буоллаҕа дии бу маннык улахан киин бии Хунтаарбыт улууһугар Хунтаарбыт киинигэр бу маннык үчүгэй баай дьиэҕэ тутулуннаҕына кэлэн үлэлиирбит олох биһиэхэ улахан стимул. Аны икки сылынан Сунтаардар 305 миэстэлээх духуобунай кииннэниэхпит уонна көтүрүллүбүт түмэл уустар дьиэлэрэ буолан дьэндэйиэ. Бу баараҕай тутууга биһи кыратык да күүс-көмө буолбуппут диэн ыччаттарбыт хаһан эрэ киэн тутта кэпсэниэхтэрэ турдаҕа. Сунтаар улууһун Сайдыс культура эйгэтин эдэр үлэһиттэрин түмсүүтэ Бүлүү улууһугар олоҕу-дьаһаҕы тупсарыыга ыҥырыы оҥоробут. Ыччат күүһэ! Көмөл күүһэ! Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.